Le pain des Landes. On le voit en passant par les Landes désertes, vrai Sahara français couvert de sable blanc, surgir de l'herbe sèche et des flaques d'eau verte, d'autres arbres que le pain, avec sa plaie au flanc. Car pour lui dérober ses larmes de résine, l'homme, avare et bourreau de sa création, qui ne vit qu'aux dépens de ceux qui l'assassinent, dans son tronc douloureux, ouvre un large sillon. Sans regretter son sang qui coule goutte à goutte, le pain verse son baume et sa sève qui bout, et se tient toujours droit sur le bord de la route, comme un soldat blessé qui veut mourir debout. Le poète est ainsi dans les Landes du monde. Quand il est sans blessure, il garde son trésor. Il faut qu'il ait au cœur une entaille profonde pour épancher ses vers, divines larmes d'or.